أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже нилъер Ражаб моцӀги лъугӀана. Гьанже нилъеде тӀаде бачӀун буго ШагӀбан. Гьаб тӀаде бачӀараб моцӀ кинабниги жамагӀаталда баркула, щайин абунани, гьаб цӀакъ даража цӀикӀкӀараб моцӀги бугелъул. Гъоб Ражаб моцӀалъулги ккурасул кӀал ккун, кквечӀесул кӀал кквечӀогун, гъоб моцӀ борчӀана нилъер. Гьанже гьаб ШагӀбан моцӀалъаги тохлъизе чӀезе бегьиларо, щайин абунани, тӀасияб ШагӀбан моцӀ бачӀинегӀан нилъ хутӀулеблъиги лъаларелъул. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Дуца абейилаха аварагазде, нуж ратанани, нужее Аллагь вокьулевлъун, فاتبعوني, жинда нахърилълъайила, ай аварагасда нахърилълъайила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, يحببكم الله, гьеб мехалъ нуж Аллагьасе рокьизе ругила, доб аварагасда нахърилълъанани, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Нилъехъе тӀоцебе гьаб ислам щвезе гьабулаго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъехъе ислам кин бачӀараб? Ислам нилъехъе бачӀана тӀоцеве авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живго цохӀо вукӀана авараг. Довгун цадахъ вукӀинчӀо цониги чи ислам босарав. Рокъове щун, цинги досул хъизан Хадижатица босана ислам, разияллагьу гӀангьа, хадуб Абу Бакар асхӀабас босана, ну гъодилан босун-босун, цо определённый количествоялъ ислам босана. Гьанже доб Къуръаналда нилъеде абула бугеб, нуж доб аварагасда нахърилълъа, нужее Аллагь вокьулев ватанани. Нилъеда доб захӀмалъи бихьанани, нахъе кӀанцӀейила абулеб жойищ гъоб, диналъул вацал, ялъунани, нилъеда захӀмалъи бихьизе бегьуларила абураб жойищ доб? Нилъеца бицина, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьараб гӀакъуба нилъехъе ислам щвезе гьабизеялъе гӀоло. Кинаб бихьараб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀакъуба? ТӀоцебесеб иргаялда дов къурайшияца досие доб Маккаялда жаниб кьураб гӀакъуба. ХӀатта суждаялде аралъуб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мугъалда тӀад чорокаб доб ургьимес лъуна. Ислам бихьизе гьабунилаха, исламалъул къагӀида бихьизабун, хадур рачӀунел нахърилълъиналъе гӀоло бихьизабулеб жо хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дол ислам босарал чагӀи рухана. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ислам сабаблъун цабе ккана. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀагарлъи, инсул вац чӀвана. Досул ищун аскӀор ругел божарал чагӀи чӀвана ислам сабаблъун. Додин гӀакъуба бихьана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъехъе ислам щвезе гьабула. Тухумалда вугевщинав чи, дол гуронаниги сахал къурайшиял, досде тӀоцере данде рана. Дов нахъ чӀвазе балагьана дол. Цинги досул цабе ккана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щиб сабаблъун, диналъул вацал, гъобе ккараб, щиб сабаблъун ккараб зарал, нилъеде ислам малъун, нилъехъе ислам щвезе гьабизеялъе гӀоло хӀалтӀи гьабунила абун ккана аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, добщинаб зарал. ХӀатта ракъи къечалъул бицунго пайда гьечӀо, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъабго къоялъги, ункъо къоялъги кваначӀеб заман аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемер букӀуна. Гъосда кӀоларогойищ букӀараб, жиндего квенги балагьун, цинги бокьухъе вукӀине? КӀолаан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, амма нилъехъе гьаб ислам щвезеялъе гӀоло аварагас доб захӀмалъи баччана. Кутакалда дагьал чагӀи данделъулаан дол доб Аркъамил рокъор, доба жаниб букӀана доз дагӀват гьабула, къватӀире рахъун дагӀват гьабизе рес гьечӀого. ХӀатта рузман баялъул аят Маккаялда рукӀаго рещтӀана, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀвечӀо Маккаялда рузман базе, щай, дол къурайшиял дандечӀеялъул кутакалъха. Додинал, мисалалъе, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьараб гӀакъуба, нилъехъе ислам щвезеялъул бицине кканани, гъолъие бицун суткаби гӀолеб жо гуро гъоб, щайин абунани, гъоба цо-цо къиса буго, 10 сутка къварагӀунебги, гъодагӀанги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀакъуба бихьана нилъехъе гьаб ислам щвезе гьабулайилан абун. Гьединго нилъеда лъалеб жо буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аскӀор рукӀарал чагӀи, Абу Бакар асхӀабасул бицина, разияллагьу гӀангьу, нилъеца, дов вукӀан кутакалда бечедав, рес бугев чи. Досул кинабго мал тӀагӀана, досул сундуе гӀоло тӀагӀараб досул мал, диналъул вацал, исламалъе гӀоло хвезе гьабун, нилъехъе ислам щвезеялъе гӀоло расход гьабун. Досул доб къурайшияца аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доба КагӀбаялда аскӀоб досда кьабизеги кьабун, дове гьоркьове ккана Абу Бакар асхӀаб, досда кьабула бугилаги рагӀун векерана дов дове. Досул гьурмада магжил цониги рас тун букӀун гьечӀо гӀемер тӀун. Вухун, тамахлъун вигьун гьечӀо дов. Вигьараб мехалъги гьикъана Абу Бакар асхӀабас тӀоцебе, разияллагьу гӀангьу, аварагасул щибила буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьагъадиланги гьабун, ургъел букӀана дозул нилъехъе бачӀунеб исламалъул. Нилъехъе щвезе ислам гьабиялъул ургъел додин букӀан дозда. Додинго цойги асхӀаб босани, мисалалъе босанани, ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу. ГӀумар асхӀабас ислам босараб мехалъ, дов ГӀумар асхӀабасда гӀадан кӀалъайчӀо. Досул дагьаб гӀагарлъи къуватаб букӀун, досде кӀалъайчӀо гӀадан. ГӀумар асхӀабас абуна, разияллагьу гӀангьу, гьаб щайила абуна дос, жиндир диналъул вацада кьабула бугеб, жинда кьабула щайила гьечӀеб, жиндеги бугила гъозда гӀадин кьабизе бокьун. ГӀумар асхӀабас Къурайшиял ракӀараралъувеги вачӀун лъазе гьабуна, жиндир гӀагарлъиялъ жинде поддержка гьабизе гьечӀила, бокьарав чи жинде тӀаде кӀанцӀайила. Доб къоялъ тӀаде кӀанцӀан досде, доб къоялъ дова вагъазе башлагьараб, гьагъаб ислам Дагъистаналде щвезегӀан вагъулев чӀечӀо дов ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу. Досдалъун ислам къватӀибе бахъана. Досдалъун башлагьана тӀатун ислам гьабизе, ГӀумар асхӀабасдалъун, разияллагьу гӀангьу. Сундуе гӀоло, диналъул вацал, доб ГӀумар асхӀабас доб къо баччула букӀараб, нилъехъе ислам щвезеялъе гӀолоха. Амма нилъеца нилъеего суал кьезе ккола, диналъул вацал, нилъее гьалъул къимат бугищ исламалъул? Кинаб уровень бугеб нилъее исламалъул, гьединаб уровень буго нилъее Аллагь, нилъерги Аллагьасда цебе. Дов ракъиялъул бицанани доб заманалъ нилъеда лъала, дов Зубайр ибн ал-ГӀаввам Маккаялда вукӀаго, цо сордоялъ лъел тӀагьараталъ къватӀив вахъунго дов. КъватӀив вахъараб мехалъ, цо хӀатӀикь цо жо батун буго досда, цо къваркъвадулеб жо. Ваккунго дов, цӀоко батун буго досда доб. Босун цӀоко, кӀиго ганчӀида гьоркьоб хенезеги хенун доб кванан буго дос, квине жо гьечӀогоха, диналъул вацал. Дов вукӀана доб ислам жихӀибго тараани, бокьухъе Аллагь доба квине жоги щолеб, бокьухъе ретӀизеги щолев чи. Гьададиланги гьабун, диналъул вацал, доб захӀмалъиялда нилъехъе ислам асхӀабзабаца кьуна. Аварагас дозухъе кьуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доз нилъехъе кьуна. МусгӀаб ибн ГӀумайр васе, дов аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, релълъаравги вукӀунго, УхӀудалда чӀвана дов. Досда жемизе мусру гӀечӀо, ботӀроде цӀанани хӀатӀал раккун, хӀатӀаде цӀани бетӀер баккун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца хал гьабейила асулилан абуна, Аллагьги аварагги вокьиялъги гьав вачараб бакӀалде балагьейила. Добщинаб доб ресги дозул рукӀан, бечедал чагӀи рукӀан дол, добги тун, доре рачӀан дол. Жакъа къоялъ, диналъул вацал, нилъее доб гӀакъубаялда доз баччизеги баччун, нилъехъе кьураб исламалъул нилъее щиб къимат бугеб? Гьадинаб даража букӀуна нилъер Аллагьасда цебе. Гьаб нилъее исламалъул бугеб къимат. Нилъер чийищ чӀвалев вугев ислам сабаблъун? Нилъеца щиб цӀокойищ квине ккола бугеб? Нилъеца щиб гьабизе ккола бугеб исламалъе гӀоло, додиланги гьабун, нилъехъе бачӀараб жо? Нилъеца гьанчи доз асхӀабзабаца, тӀоцере асхӀабзаби рачӀанаха Дагъистаналде ислам босун, дозда хадур табигӀунал рачӀана. ТабигӀунаца нилъер ислам щвезе гьабуна киса-кибего. Доре мугӀруде Хунзахъе щвезегӀан щвезе гьабуна. Гьанчи дол асхӀабзабаца бачӀараб ислам нилъеца кин ккун бугеб, диналъул вацал? Гъо захӀматаб, гъо коммунистазул заманалда, гъолда цебе нилъеца цо имам Шамил бицина. Гъо имамасул заманалда нилъеда лъала гъосда букӀараб захӀмалъи. Гъос, мисалалъе босанани, ислам кин ккураб, нилъехъе кьезе алъалаха. Гъо аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабадасан, табигӀунадасан бачӀараб ислам, гъос ккуна кутакалда, нилъеца гъосдасанаги мисал босе букӀине. Цо нилъер чиясги гъодин гьабунани, цинги нилъееги букӀинарищ гьанахъ рилълъине хӀужа? Доб АхӀулгохӀ босанани, диналъул вацал, ЧӀикӀаса кӀудияс абуна, къуддиса сирругьу, УхӀудалдаса захӀматаб букӀана доб АхӀулгохӀ. Доб АхӀулгохӀда гьадаб квен гьечӀолъиги, гьадаб чӀвала, мисалалъе, имамасул дова яц чӀвана доя, чӀужу чӀвана, вас чӀвана, инсул вац чӀвана дова, лъалел кӀолезул бицинчӀогоха, добщинаб заралги ккола букӀаго, дос доба АхӀулгохӀда дарс чӀезе тун гьечӀо. РакӀаризеги ракӀарун, къасимиялъ дарс гьабулеб букӀунго дора ругел чагӀазе. Гъоб квен гьечӀолъиги, гъоб къаси рогьинегӀанцинги доб пушкабаца биххарал, дол къедал восстановить гьариялде тӀаде дарсги гьабулеб букӀун буго, жамагӀат какги чӀезе тун гьечӀо. ЖамагӀат какги балеб букӀун буго, дарсги гьабулеб букӀун буго. Гьанчи хал гьабеха, диналъул вацал, нилъерго доб жамагӀат как, доб дарс, дов имамас доб захӀмалъиялда ккураб, нилъеца Аллагьасда цебе щиб абизе бугеб? Нилъер жамагӀаталда щив вукӀунев, диналъул вацал? Додлан нилъеца аварагасул бицана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀоцебе доб аят бицана нилъеца. Кин? «Къул ин кунтум тухӀиббуналлагьа фаттабигӀуни юхӀбибкумуллагь». Аварагас абун буго, цӀидахъан бицунебго, нужее Аллагь вокьулев ватанани, жинда нахърилълъайила, гьеб мехалъ нуж Аллагьасе рокьизе ругила. Дов имам Шамилил доб аварагасда нахърилълъараб, доб къагӀида гьечӀи цо точно релълъараб гӀадилан, доб аварагасда бихьараб гӀакъубаги бихьула буго асда. Гьеб мехалъги доб исламалъул кинаб бугонаниги жо чуризеги толеб гьечӀо, дарсидаса тӀаде жамагӀат какидаса бахъараб. Нилъеца Аллагьасда цере нилъ рахъинарураб мехалъ, гьале гьал чагӀаца гьаб гӀакъубаялда ккунин гьаб ислам, нужеца щиб исламалъе хӀалтӀи гьабураб? Амру бил магӀруфищ нужеца гьабураб, лъикӀаб малъи жеяс малъараб, квешаб тейилайищ абураб? Нилъеца щибилан абизе бугеб, диналъул вацал? Гьалъие жаваб хӀанчиго хӀадур гьабизе ккола. «ХӀасибу анфусакум къабла ан тухӀасибу» илаги бугелъул, нужеца доб хӀисаб, нужеца доб гӀарасат майданалда нужеего гьабилелде, гьанчиго гьабун тейила хӀисаб. Нилъер цойги, диналъул вацал, нилъехъе ислам щвезе гьабизеялъе гӀоло, нилъер умумуда бихьараб гӀакъуба бицанани, гъоб коммунистазул заманалда, диналъул вацал, картушкил донкӀнирги рахчун, свечаялъухъе цӀалдолаанила бицун буго, дов хъвартихьунив вукӀарав, гьанчи дов АхӀмадул Бадавилан абун, досул тӀехь буго, къватӀибе биччан, досул вацас бицун буго, картушкил донкӀнирги регун свечаялъухъе цӀалдолаанила дарсал, къватӀире рахъине рес гьечӀо. Нилъеде картушкил донкӀни вегайила абулев чийищ гьанчи вугев? Нилъеде минбарадеги рахун ахӀдела руго, диналъул вацал, цӀалдезе рачӀайин, лъимал цӀалдезе ритӀейин. Нилъеца ритӀула руги. Дов ЧӀикӀасезул, дов дибир вукӀарав ГӀабдуррахӀман, досул инсуца бицана, гьан бицана дос, гӀелму цӀалулеб заманалда мутагӀилзабазул очередь букӀунаанила, диналъул вацал, чедги гьаризе, нахги гьаризеха. Ну, кунеб жоги гьаризе, щияб къой цо-цо чи унаанила, къасиялде гъура ругезе гъоб квен балагьунха. Гьеб гӀакъубаги дозда бихьун, дов сундуе гӀоло дол гьардарал, диналъул вацал, дол гьардечӀо жедиего гӀоло. Доз доб картошки донкӀнирги регун, доб дарсги цӀаличӀо жедиего гӀоло доз. Доз доб захӀмалъи баччан, диналъул вацал, нилъехъе ислам кьезеялъе гӀоло. Нилъее гьалъул гьечӀеб къиматги. Жакъа къоялъ нилъерго лъимал интернеталъурги регизарун, кьун кодоре телефоналгун, я как барабищила цӀехечӀого, я кӀал ккурабищила цӀехечӀого, мун мадрасалалде щай унаревила абичӀогон, нилъеца гьалъул жаваб кин кьезе бугеб? Имам Шамилица доб захӀмалъиялда бараб доб жамагӀат как, жамагӀат какде райинчӀогон, центрги хьихьун, нилъеца гьалъул жаваб кин кьезе бугеб, диналъул вацал? Гьабищ нилъее исламалъул бугеб къимат, доб захӀмалъиги баччун доз кьураб? Доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахърилълъанани жинде рокьилила Аллагьас абулаги бугеб хӀалалъ. Доб имам Гъазалияс жиндирго мугӀалимасде, ВакигӀиде, жаловаться гьавунго дов цоцӀул, жиндиринха память гьечӀин, дос дарс цӀализе ккун буго кӀицӀул. Досда дарс лъалеб букӀун буго цоцӀул цӀаларабгоха. Дов имам Гъазалиясда цо гьаб тӀамач цӀаларабго лъалеб букӀун буго, гьаб цо рахъалъулги тӀамач цӀаличӀоинги лъалебги букӀун буго. Досул додинав кутакав чи вукӀан дов имам Гъазали. Дос кӀицӀул ккун буго дарс цӀализе. Щай дос кӀицӀул ккараб дарс цӀализе? Дос дов жиндирго дов мугӀалимасде жаловаться гьавида, дос абун буго досде мунагь тезе кколин. Щиб, диналъул вацал, гъо мунагь? Гъосда цо чӀужугӀаданалъул эгъе бихьун буго гъосда. ЧӀужугӀаданалъул эгъе бихьун буго. Гьагъаб жоялъ гъосул память хвезабун буго, диналъул вацал. Додинал, мисалалъе босанани, рацӀцӀадал чагӀи, рацӀцӀадал чагӀиха, диналъул вацал. Доз рацӀцӀадахъа, рацӀцӀадацаги босун, чӀужугӀаданалъул эгъецинха, жиндир чияр чӀужугӀаданалъул эгъецин бихьуларел. Доз бачӀинеги бачӀун, гьанибе щвезе гьабуна гьаб ислам нилъехъе. Додинал чагӀи гьоркьор ккун, додинал чагӀи гьоркьор ккун. Жакъа къоялъ, диналъул вацал, нилъеца хал гьабе, имамасул заман босананиги, имамасулалда хадуб заман босананиги, гӀадамазул букӀараб ретӀа-къаялъухъ балагье нуж. Нилъеца лъималада шаргӀалде данде ккола бугеб ретӀел ретӀула бугищ? Ва ясазеги, васазеги руго гьанчи тӀагъарал росула. Нужерго ясазул хал гьабизе ккеларищ, диналъул вацал? Дица нужерила абула буго, дирал гуро гъол. Дирада ретӀел ретӀун буго. Гъоле гъоб бихьинчиясул гӀадинаб тӀажуги ретӀун, тӀагъурги лъун, жиндир яс къватӀие яхъунаго, жинца гьаб исламалъул гьадин жинхъе бацӀцӀад кьураб, жинца гьагъал чагӀазул жаваб кин кьезе бугебила абураб пикру бачӀунаро чи кинав вукӀунев. Гьебищ, диналъул вацал, нилъее исламалъул бугеб къимат? Жиндир гурила абула гъаз, гьасул ратичӀонани гьасул вацасул руго, вацасул ратичӀони яцалъул руго, яцалъул ратичӀонани гьасул чагӀазул рукӀина гъол. Гьелда ургъизе кколарел, диналъул вацал, нилъ. ГӀенеккуларо асухъ, амру бил магӀруфгӀаги гьабизе ккелари. Гьаниб росулъ, диналъул вацал, цоясул цо къиса букӀана, цо тӀарикъаталде вачӀун лъикӀлъун, цебе жинхъанго ккарал гъалатӀал рацӀцӀун, цо чияр боса тараб мал нахъе кьун буго ос. Гъосул гӀагарлъиялъ абун буго, гьев дила кьурун вугилан чи. Хал гьабе, диналъул вацал, нуж, тавбу гьабулев чиясде лъолеб цӀар. Сахаб жо гӀаксаб бихьизе кколаро, диналъул вацал. Гъов имам Гъазалиясул, мисалалъе, гъоб эгъе бихьида памятхун батанани, гьал ясазул нилъеца ретӀелги ретӀичӀон къватӀире ритӀанани, гьал рихьанщинав чиясда цебеги Аллагьасда гъос жаваб кьезе буго. Гъолда ургъизе ккола, диналъул вацал. Жинца доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъвилълъинха исламалъе гӀоло. Цинги кье суал, жинца щиб хӀалтӀи бугеб исламалъе гьабула? Амру бил магӀруф-ищ бугеб гьабула? ЛъикӀаб малъула, лъикӀаб те, квешаб тейилан абулайищ бугеб? Жинца цӀалдолев чиясе кумекищ буго гьабула? Жинцаго цӀалуйищ поддержка гьабула буго? Жинцаго исламалъул цо кинаб бугониги гьабулеб хӀалтӀуйищ кумек гьабулаго? Суал кье, диналъул вацал, щивав чияс жинца исламалъе щиб поддержка гьабула бугеб? Додиланги гьабун, дол асхӀабзаби гьанире рачӀараб куцгӀаги ракӀалде щвезе ккелари, босун цадахъ занигун, нахъе ине расчётго гьечӀогоха. Босун занигун рачӀана гьанире, нилъехъе ислам кьезеялъе гӀоло. Амма нилъеца гьадиланги гьабун, лъида релълъенлъи гьабула бугеб? Доб сахаб Европаялда релълъенлъи гьабула, кьун кодобе телефонго, ясалги руго, васалги руго, гьав живгоги гьакъача гӀадлан цо гьалъуса гӀемеде ватилаха, вукӀинчӀаанани, гьагъаб даражаялде нилъ кколароан. Нилъер росулъ исламалъе хӀалтӀи инаб бугищила абуни суал кьунани, гьечӀо, диналъул вацал, гӀадамаз хӀалтӀи гьабула. Нилъер росулъ хӀалтӀи гьабула букӀараани, нилъер росулъ гӀаракъи бичула букӀинароан, диналъул вацал. Гьаб щай бугеб гӀаракъи бичула, диналъул вацал? Поддержка гьечӀого. ЦохӀо дун ун жо кколарого. Исламалъе къватӀиве вахъайиланани рухӀ бугев чи ватуларого, гьасул лъалевги кӀолевги ватулаго. Гьанив цо 15-20 чи исламалъе хӀалтӀулев вугеанани, гьаб росулъ тамахьо цӀазе толаро нилъеца, гӀаракъи бичизали гуреб. Рахъунаро исламалъе гӀоло, диналъул вацал. Рахъунел ратани щай ранчӀел цониги чияс гой, жинца бокьараб жо гьабилилаги абун. Цоалъуре кӀалъазе рачине кколагъул, обязательно ракӀ хвезабизе чи вукӀуна гъова. Гъов хвезабун гурони чӀоларев чиясда щиб гьабилеб? Гьадиланги гьабун нилъеца росо танани, диналъул вацал, доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъги рилълъинчӀогон, дос нилъехъе кьураб исламалъул къиматги гьабичӀогон, Аллагьас нилъеде тӀаде балагь гурони рахӀматищ рещтӀинабилеб? Гьелда нилъ ургъизе ккола. Исламалъул къимат гьабизе ккола. Нилъеегоги къимат букӀине ккола, лъималадаги къимат цӀунизабизе ккола гъолъул. ЦӀуничӀони гӀадада холаха, диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьейги, хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьизе, мекъаб жо мекъаблъунги бихьизе, доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀакъикъаталда нахърилълъинеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.